Amita Damiris Rengel, Hospital Sempertei. Me gusta que todo dia me por trabalhar no bem-estar de meu paciente e ahora me ajuda paciente, me saco o paciente a sentir satisfecho de lo qual me hace, pero também me saco me cooperar para o crescimento do hospital, pero também para a comunidade. E o bem-estar do paciente faz que o paciente vai satisfecho, vai contente com a atenção que o abordo presta na revalidar-se, não para ergoterapia, para revalidar-se completo. Me gusta turcos de meu trabalho, pero a parte mais importante que me mira na meu trabalho tá que me por motivar o paciente começar com uma vida nova. Depois que paciente sofre uma limitação por diferentes motivos, o paciente perde smack para seguir. E agora me interactuar com meu colega me dando valor, respeito que eu tenho para meu trabalho e minha maneira de pensar e atender com o paciente. E essa aqui está motivando me bastante para seguir fazendo meu trabalho. Maar welkom in ieder geval in dat ziekenhuis. En je bent al heel snel medewerker van de maand geworden. En dat is omdat je opvalt, omdat je er altijd bent voor iedereen. Ik begrijp dat je als ochtends als eerste komt en 's middags als laatst weggaat. Misschien zegt wat meer wat over de rest. Nee, maar weer heel mooi dat je er elke keer weer klaar staat voor al onze patiënten en voor je collega's. Ik begrijp dat je heel moeilijk nee kan zeggen. We houden dat vol, want uiteindelijk vind ik het natuurlijk wel heel mooi als mensen zich gewoon met passie inzetten voor onze patiënten. En voor deze hele mooie afdeling. Elke dag sta je opnieuw klaar voor de mensen die deze zorg nodig hebben, die langdurige zorg nodig hebben. En je hebt een enorme passie voor je werk en voor deze patiënten. Dus dank je wel daarvoor. Damiris guarda escogido de turnos colega nang, su colega nang que trabalha diretamente diário com ele. Turco sempre é um team player, hopi dedicar ao seu trabalho, ao seu paciente, sempre leva extra mile e sempre está até para nós.